Hola amigos de YouTube, ¿cómo están? Espero que súper bien. Hoy no voy a poner miniaturas en el video, no voy a poner nada. Hoy les voy a enseñar a hacer este slime súper bonito. Se estira mucho, suena mucho, es crunchy y fluffy. Y bueno, tiene un color amarillo súper bonito. Bueno, no voy a usar más bórax porque una que me irrita las manos y otra porque el líquido de lentillas es muy barato, no barato, pero bueno, yo uso este. En el líquido de lentillas, el que viene en pote, mi primo lo pinchó, le agarró un cuchillo y hizo chac, chac, chac. Liam lo pinchó, entonces mi primo Liam lo pinchó, entonces estoy utilizando por ahora este. Hoy vamos a hacer este slime. Que es crunchy y fluffy a la vez. No voy a hacerlo crunchy, únicamente lo voy a hacer fluffy, así que vamos a comenzar. Bueno, este era el único bowl chiquito que tenía. Siempre cuando voy a poner plasticola lavato, perdón chicos. Ok, un tamaño no tan grande. Revolverlo hasta que le salgan burbujitas. Listo. Espuma. La espuma es blanca. Revolvemos. Colorante. Uy, perdonen. Colorante. Lo tengo acá. Gasté todo el colorante. Eso yo sí lo veo. Ahora vamos a ponerle más esto. Chicos, yo acá veo el color, ¿cómo se dice? Sí se puede ver el color amarillo. Bueno, voy a echarle más colorante, que de acá no tengo más, entonces voy a echarle de que está ahí. Bueno, le puse todo el pote y miren cómo quedó de color amarillo. No se nota nada. Con el colorante ese no sé qué le hizo. Bueno chicos, ahora hay que agregarle el líquido de lentillas. Activó súper rápido.
así quedó. Está súper bonito. Espero que les haya gustado el video. No olviden suscribirse, darle like, comentar y compartir.